Mersi zot prezans. Zot sel mwayin ki reste pou nou kapav travers nou bann mesaz a tou bann Morisien, sirtou bann planter, me an zeneral bann Morisien. Alor, nou invit zot pou enn konferans de pres pou anonse a tou bann oditer ki zot ena, ki Mouvman Planter, vedir enn lorganizasion de tou bann planter kann, finn zwenn pou inform Lil Moris ki nou pe zwenn dan enn gran rasanbleman le 4, dimans le 4 novanm a Redwi, apartir 9h30. Alor, rezon ki fer nou pe zwenn, se depi pa mal letan, kapav dir depi 15 an, nou remarke ki ena boukou planter pe abandonn zot terin. E sa finn asantie, vedir vinn akselere dan lezane ki fek pase, dan 3, 4 an. E zordi, nou sorti 32 000 planter, nou ariv enn tigit plis ki 12 000 planter. Vedir nou finn perdi omwin 18 a 20 000 planter kann, ti planter kann ki aret plant kann. So rezon prinsipal, se ekonomik. Vedir, larzan ki zot pe gagne kan zot pe vann zot kann, li pa sifi pou kapav kouver zot investment ki zot fer, zot reveni kann, li pa ase pou kouver zot depans. Nou finn fer letour Moris e nou pe kontigne fer letour Moris pou kapav get enn kou, be ki sitiasion, ki bann lezot rezon ki planter pe abandonn so plantasion kann. E sak fwa ki nou tourne, nou fer nou rezime, nou trouve problem la se ekonomik. Vedir retour lor so investment, retour lor larzan ki li pe gagne lor kann ki li pe vande, li pa ase. E se larezon prinsipal ki li pe abandonn so terin. Alor, tou dernieman, nou finn ena Joint Technical Committee ki finn soumet so rapor. Nou gagn rapor, nou fer enn kont-propozision o Premie Minis ki li pe chair enn ministerial committee. E dan sa rapor, dan sa kont-propozision la, nou finn dir seki bizin fer pou ki bann planter zot vinn viab, zot plantasion vinn viab. Bann dimoun ki pe plant kann, li pou kontigne plant kann. E seki inn abandonn so plantasion kann, li osi li kapav retourne. Alor, nou pe atann touzour ki Premie Minis kapav konvok enn komite pou li kapav ekout nou, kouma nou pe dir li ki bizin fer, me malerezman, ziska ler, nou pe touzour atann li. Alor, finalman, ena de mwa de sela, nou dir, be non, la li pa posib ki nou pou kontigne atann eternelman. Nou lans mouvman la, nou dir, be nou al o nivo lil, nou al zwenn bann planter, nou get enn kou ki nou bizin fer. E finalman, nou tom dakor ki li ti a bon nou koumans kelke par, par enn rasanbleman, se sa le 4 ki nou pe fer, dimans le 4 a Octavie. E dan sa rasanbleman la, nou pe fer enn demann gouvernman ki li met enn pri lor nou kann, e ki sa nou sizer sa osi dan nou kont-propozision o nivo gouvernman. Nou anvi ki gouvernman met enn pri lor nou kann, e sa pri la, nou dir li 2500 roupi latonn kann. Planter pou plant kann, li pou rekolte kann, li pou met li dan so kamion, li pou amenn li devan lor balans dan moulin, li pou kit sa la. E apartir isi, responsabilite vinn lor moulin, li pou kraz kann, li pou fer disik, li pou fer etanol, li pou fer elektrisite, sa res pou li, nou pa pou rant ladan. Nou, nou konn nou kann, nou plant kann, nou pran kann, nou met sa lor balans, e apartir isi, vinn responsabilite moulin, me ki gouvernman bizin zwe so rol, li, li vini pou fixe enn pri, 2500 roupi latonn kann, livre o moulin lor so balans. Alor, sa se nou pe zwenn pou le 4 novanm, pou nou explik sa nou bann kamarad, pou nou dir sa nou bann kamarad, e atraver zot, nou pe invit tou Morisien, pa selman planter. Planter, nou invit zot, me nou pe osi invit tou bann Morisien, tou bann sitwayin morisien, parski abandonnman later arab, later, bon later ki kapav kiltive, li pa enn problem pou planter selman, li enn problem nasional. E ki tou dimoun bizin met latet pou rod enn solision a sa. Vwala enn tipe larezon kifer nou konvok sa konferans de pres la pou lans linvitasion a lamas. Mersi Sangoun e tou bann kamarad ki la. Mersi lapres. E Sangoun finn explik li kler e net ki manier nou finn mobilize. Li vre ki li apre le 28 zin, kan ti konvok bann ti planter, le Premie Minis ti prese, ti dimann nou 10 zour pou soumet nou kont-propozision. Swit a sa, a okenn moman, ni Minis Agro-Indistri, ni Premie Minis napa finn konvok nou pou ki gagn enn eklersisman dan ki direksion nou pe ale. E li osi tre, tre sagrinan pou dir ki si nou pa ti pran sa desizion la a tan, nou ti pou res lor enn pri derizwar kot planter preske mazorite napa ti pou fer lakour. Right? Se swit a sa mobilizasion la, nou kone ki minis e Premie Minis finn bizin met bann larzan a nou dispozision. Sa osi, nou napa pe gagn latotalite pou nou kapav zwenn de bout. Mo pou osi elabor lor bann invitasion, sirtou nou finn al mem dan lesid, dan lenor, sant, les, partou respons pozitif. Tre, tre pozitif, dan lesans ki sa pri ki nou pe demande par tonn de kann, li rezonab. Li rezonab e viab osi. Nou pa pou dir ki nou finn egzazer nou pri. Sa pri la, li donn lefisians a moulin e osi a bann ti planter, zot kapav sirviv avek enn pri parey. Alor, pou konklir, bann linvitasion inn lanse a tou bann planter, mem mo kapav dir planter zot fami interese, parski zot sirvi lor la. Nou osi invit bann ansien minis lagrikiltir e nou invit plizier bann CEO, bann general manager de tou bann linstitision ki konekte avek lakann. E mo espere ki sirtou bann linstitision, bann latet de bann linstitision vini met zot prezans. Vwala, linvitasion est lancée e mersi pou latansion. Alor, si zot ena enn tigit plis eklersisman, petet an dialog, kapav pou informasion sorti. Me nek pou azoute, nou osi invit tou bann lider parti politik, parski kestion la, li osi politik. Alor, nou invit tou bann lider parti politik a Lil Moris. Zot gagn laparol. Non, pou vinn ekout nou, parski zot bizin vinn ekoute ki nou problem, ki propozision nou ena. Kouma zot ariv lor sa sif 2500 la? Bon, nou kalkil nou kou de prodiksion ki ariv lor, li varie, hein, ena sertin rezion, li inpe mwins kot li plat, me dan bann rezion kot li enn tipe eskarpe, ena kolinn, ena montagn, flan, tousa, li inpe plis. Alor, li varie ant 1800 a 2000 roupi, kou prodiksion. Mintnan, enn dimoun, li pa pou kapav nek rekiper so kou prodiksion, li bizin enn markup pou li viv. Alor, lakoz sa, nou dir, be, li bizin pey li 2500. Sa 500 roupi la, se so, nou pa dir li profi, me omwin so, pou li kapav viv. Hein, alor, normalman, aster a Moris, enn arpan kann, li fer apepre 30 tonn kann an mwayenn. Alor, si enn dimoun ena 15 000 roupi ki li pe gagne par arpan, mo panse sa pou interes li, retourn ver lakann, oubien gard lakann, kouma li dir. E nou osi get enn kou, be, kann mem ki so reveni, ki reveni li amene, hein. An zeneral, kan pe vande, pe vann disik, pe vann disik rafine, pe vann disik spesio, pe vann elektrisite, pe vann etanol, lalkol, rom, parfin. Kan nou pran tou sa, nou azoute, nou gete, be reveni kanier mem, li 4680 roupi. Alor, nek seki nou pe dimande, mo pa krwar li boukou. Reveni par tonn, petet? Par tonn kann. Par tonn kann. Par tonn. Par tonn kann, wi. Aktielman, konbien zot pe vann? Bon, la aktielman, zot pa donn nou par tonn, zot donn par tonn disik. Me kan ou breakdown, ou ariv lor par tonn kann, li tourn dan lezanviron ant 1000 roupi a 1100 roupi. Hein, selon, ena boukou bann kriter ki zot met an ze, ki tre souvan nou, nou pa kapav zistifie, nou pa kapav konteste osi. Parski li andeor nou kontrol, be konbien disik ena, konbien bagas ti ena, konbien melas ti ena, li andeor nou kontrol. Alor, lakoz sa, nou dir, be nou, nou prefer vann kann ki pran larzan disik, bagas, melas oubien lezot kiksoz. Mo ti pou osi azoute, si zot bizin li teknik, be mo invit zot, dimans, vini. Petet ki nou pou sirkil enn sheet lor teknik ki manier finn baze pou kalkil sa. Tou bann detay pou la. Zot kone pa depi zordi, hein, depi 20 an, nou pe dir, ena problem pe vini, ena problem pe vini, dimoun pe abandonn so kann, larzan kann pa ase, ena boukou problem. Dime si ou ena larzan, ou kapav pey travayer. Si ou ena larzan, ou kapav mekanize, netway karo, ou kapav plant li mekanikman. Me si ou pena larzan, ou pa gagn larzan, ki ou pou fer? Abandonn li. Be, ena boukou, tre pe nouvo zenn pe interese rantre ladan, parski zot trouve se bon larzan ki nou pe zete aktielman, hein. Nou mem enn planter, pou sak arpan ki nou pe koup nou kann, nou pe bizin tir apepre 10 000 roupi depi dan nou pos, nou mete, larzan pa ase ditou. Mobilizasion la, kouma li pou deroule? Normalman, nou ena fer reynion partou dan Lil Moris, nou zwenn bann planter. Plis nou tir bann pamfle, kouma zot trouve la, seki nou pa'nn reysi zwenn, nou kit sa ar zot, nou distribie, nou al explike. E radio, televizion, epi zot zournal, sa pou ed nou, mo panse, parski mo panse se enn batay tre, tre nob, hein, donn bann dimoun ki petet pena lavwa. Tre souvan, bann kategori kouma planter, labourer, peser, elver, zot pena lavwa. Kisannla pou ekout zot lavwa? Alor, mo panse, pou sa, nou remersie zot, ki omwin zot, zot la, zot reperkit seki ena pou dir o nivo nasional. Alor, nou pe kont boukou lor zot pou kapav explik bann dimoun ki sa rankont la, sa rasanbleman la, li tre, tre esansiel pou kapav met le pwin sur les i, ki nou aret kokin kas bann dimoun ki pena parol, ki pena lavwa, pena reprezantasion. Bizin pey zot, bizin donn zot zot larzan, bizin fer lazistis. Se enn kestion de lazistis anver bann planter. Sa rasanbleman la, kot sa pe fer egzakteman? Redwir? A Redwir Octavier. Ah, mersi pou kestion, hein. Se a Octavier, wi. A partir de 9h30. Setadir, dimans, le 4 novam 2018, a 9h30, Octavier, Redwir. Me ki ena apre, hein? Pardon? Apre mobilizasion la, setadir, bon, sa se, mobilize, se bien, me apre ki ena? Sa se le komansman, hein? Nou pe koumanse, e apre sa, nou pou al ver bann lezot. Nou touzour fixe enn pou le 1er fevriye. Me nou pa ankor finalize kot nou pou fer li, me nou pou fer enn le 1er fevriye. Li enn zour sinbolik osi an mem tan, me nou pou refer li e nou pou kontigne build up enn presion pou ki gouvernman asiz ar nou, ekout nou, fer lazistis. E de tout fason, ena eleksion lane prosenn, mo panse, si pa lane apre. Parski nou osi, nou ena 125 000 vot dan nou panie. Donk, ou pe estime pou vinn enn vot de presion la, enn group de presion. Non, me dan Moris li koumsa, si ou pa fer presion, pa gagn nanye. Mo pe dir ou, depi 20 bann ane, nou pe asize, nou pe koze kouma bon zanfan. Zame ou pou trouv enn planter desann lor lari, fer dezord, kraze. Zame nou'nn fer sa. Nou touletan travay kouma bon zanfan, nou'nn explike tre sivilize, nou ankor pe fer li tre sivilize. Lakoz sa, nou'nn invit tou bann politisien, mem minis agro-indistri, nou'nn invit li, nou dir, vini, vini ekoute seki nou ena pou dir. Apre to fer seki to kapav fer. Revinn lor kestion, right? Tre bon kestion, dan lesans ki larealite de planter kann, kouma taler la mo'nn dir, momem mo enn planter kann dan mo rezion ki mo ete, dan Les, sirtou bann planter ki trouv lor bann rezion difisil, montagn, right? Zot pe fer lakoup, mo donn ou sif la, zot fer lakoup, ki zot bizin pey 700 roupi, me an retour, mem avek ou 80% lavans ki ou pe gagne, ou pe gagn 475 roupi. Pena okenn biznes dan Lil Moris ki fonksionn koumsa. Ki mo bizin koup mo kann, mo ale, mo perdi kontrol depi moulin, lor balans, right? La moulin pran sa, pran sa, enn fwa moulin pran sa, li ena plizier mayon, kouma sa nou fek dir. Li ena plizier mayon, pran so lalkol, etanol, tou sa la pe fonksionn touzour. Dan enn mwa, de mwa, li pe rekiper tou sa bann prodwi la, right? E planter la, li, li pe bizin tir depi dan so pos pou li peye. Sa fer preske depi set bann ane, nou pe sibir bann bes reveni. Parski kou prodiksion osi pe monte. Me se premie lane, li bon ou kone, premie lane ki nou pe bizin tir kas depi dan nou pos. Alor, mobilizasion la, li enn koinsidans ki ena eleksion osi, me reelman, planter la, premie fwa li bizin met lame dan pos pou pey, pou fer lakoup. Ki tre, tre dir pou planter la. Se lakoz sa, tou bann plas ki nou finn fer reynion, nou finn gagn boukou planter finn met prezans e finn voice out ki napa kapav kontign enn biznes koumsa. Vwala. E sa propozision 2500 roupi latonn, li figir... Latonn kann, sa, hein? Latonn kann. Li figir dan propozision ki zot ti soumet. Wi, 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 wi. Vwala. Ki bann lezot propozision? Bon, sa se prinsipal. Bann lezot propozision, nou dir, gete, dan Moris, bizin permet osi bann ti planter pou zot kapav diversifie. Hein, pou zot kapav, zot osi, zot gagn lokazion diversifie, me lalwa tel kel li ete, li obliz nou res dan kann. Kot nou pe plant kann, nou pa kapav fer ot ki plant kann. Amwin ou abandonn li, oubien ou al plant legim, oubien ou al plant fritie lor la, me selman apar sa, ou pa kapav fer li. Me de tout fason, dimans, nou ena bann rezolision ki nou pou pran. E sa zour la, se sa nou pe invit zot ki vini sa zour la, rann nou enn servis, vinn nou portparol opre di sitwayin, pou ki dimoun kapav konpran, parski tre souvan, zot anonse, minis anonse ki mo pe donn otan larzan. Mo pe donn otan larzan. Li pa vre. Si ti donn bann planter larzan kado, be planter zame pa ti pou abandonn so terin. Li pa ti pou vinn kriye. Savedir, me si mem bann institision, si ti travay kouma bizin, nou pa ti pou la zordi. Alor, ena bann fay, ena bann problem. Se pa nou ki pe dir. Statistik ki dir, bann fe ki dir sa, ki zordi nou ena mwins ki 13 000, 12 000 kelke planter ki'nn reste. Nou siperfisi la, zordi nou ena plis ki 25 000 arpan later ti planter ki pa pe plant kann, inn abandone zordi. Se bann gro problem sa. E li pa enn problem selman pou planter, li enn problem pou pei, parski nou pe perdi prodiktivite lor enn resours ki telman scarce dan sa pei la, later, bon later, bien, bien tiki. E lor la, ou ena 25 000 arpan later ki pe dormi, pena nanye ladan. Alor, problem la, kouma mo dir, si ou pey li so due, seki li merite. Zame nou dir, be pran larzan avek lezot, donn nou, me donn nou larzan ki merite, planter la merite. E li pou oke, li pou kapav kontigne plant kann, so zanfan pou interese plant kann, zenn pou rant dan sa metie la. Me sinon, nou, nou donn ankor 3 an, tou ti planter pou disparet. E sa abandonnman la, li pe akselere. Sak lane, nou pe perdi omwin 3000 arpan later. Hein, milie planter, inn aret. Sa lane la, nou, mo sir nou pou ena 3000 arpan later ki pa pou koup kann. Zot pa pou koupe lakoup, zot pa pou fer, zot pou les li la mem. Mo osi azoute, parfwa, ler ou tann gouvernman pe dir ki li pe donn, se pa tan larzan bann ti planter. Mo pran lexanp, right? Parey kouma fertilizan, se enn form d'enn lavans. An dot mo, se enn loan, sa. Enn loan ki pe donn ti planter. E inn pran sa, e ti planter la mem so pas. Ti apel sa Planters Fund, ki anba MCIA. Alor, inn pran depi ladan, pe donn planter la loan, me kapav zot pa pou pran lintere. Me se larzan planter la, ankor enn fwa. Kapav, se posib. Me li pou bizin ranbourse, wi. E si zame, souvan nou tann minis la mem dir ki li fer boukou pou ti planter. Me mo deza poze sa kestion la. Si vreman pe fer otan pou ti planter, me kouma kapav ki depi 2015 pou vinn a se zour, nou perdi preske 5500 ti planter? Fode ena enn problem par la. E problem la, reelman, se planter la pa pe gagn so di pou so kann ki li pe avoy moulin. Right? Pa pe demann li anplis, e zame planter ti kontan gagn asistans la. Zame, zame finn demann asistans la. Nou, nou pe dir, linstitision, parey kouma Control Board, li bizin survey labann mars, kan kann la pe rantre, ki pe sorti, ki so valer, se sa ki nou pe demande. E li enn drwa ki enn ti planter nou bizin gagn li. Kan ou ti dir ki ti ena 65 000 planter, 32 000. 32 000, sorry. Ti ki lane? An 2000. La nou ena 12 000, apre enn tipe plis ki 12 000, pa 12 500 par la. Me nou pe touzour atann. Sa seki inn anrezistre. Ena inn anrezistre, pa pou koupe. Kan li koumans koupe, li trouve ke sa kantite larzan ki li pou bizin debourse, nek koupe, sarze, transporte, avoy sa dan moulin, li pa pou gagn larzan. Li pa pou sifi pou li. Permet mwa, enn arpan lakoup, enn arpan kann kan koupe zordi zour, dan enn rezion plat, li pe kout 25 635 roupi. Ek enn tonn disik, konbien pe vande? 9700. Kot li pou tir sa larzan la? E vinn lor nonb de planter, mo osi azoute, zordi, nou enn tipe plis ki 12 000, me le problem, li pou 28 000 ti planter. Pa bliye, ki kan sa planter la, li out of business, li pa dan biznes la, e so terin ankor la. So terin, li still, li mem li owner, li enn propriyeter so terin. Alor, si vreman, si gouvernman ena a ker, si relans tou bann valer di ki nou bizin gagne pou lakann, me pou ena definitivman bann retour de sa bann planter ki pa pe okipe azordi. Petet ki ou pou trouv enn 6, 7 000 planter pe retourn dan biznes ankor. Mazinn ou, resaman nou ti pe fer 400 000 tonn disik. Lane dernie nou fer 300 e kelk. La nou pe koz 300. Ki sa gravite ki sa pe desann? Me pou ariv enn ler kot nou pa pou ena sa kantite disik la. Pei, gran defi, hein? Wi. Gran defi, pei, pa bon. Non, lanvironnman li pa bon, touris li pa bon. Pou ena bann lefe domino partou.